jɔ̈rë. Duɔ̈r acï piny ë duɔ̈r acï tholo. Yöŋ man ë man. Ye cɔɔk kuur abï tɔ̈ dït, Makuën cɔl dït. Makuën ë nyan Akuën. Baban wan. Ye wut aŋö yïn wäär? Yöŋ man ë Manyaŋ Jɔk. Lony mɔr athiëc jam. Ye cɔɔk kuur abï tɔ̈ dït, Makuën cɔl dït. Makuën ë nyan Akuën. Baban wäär jal lueel rɛm jai kedhie. Makuën diɛn pan amin nyan cam dhar. Makuën nɔ. Yök bɛ̈ŋ miɔɔr. Yöut, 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 yöut. Miɔɔr ko. Makuën ke kënë. Aywa. Yen ka liep wut. Yen ka liep wut këdï. Liep wun bï la yol, wun bï la yol, bï la yol. Wun kɔn acï liep ben acï yïr në kakë. Wan na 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 kuri cɛn. Yen na cɔl aliep wun. Yen na yen na ma ta ko yin na war ma togori. War acï piny Garaŋ acï thok. Yöŋ man Manyaŋ. Lony mɔr athiëc jam. Makuëndït. Dɔŋ nyim Makuën nɔm. Ma jël rɛy, ma jël rɛy thany tooc. Yöŋ, yöŋ. Ë mɔr akuɛɛr Manyaŋ Jɔk. Yïn raan nyic Manyaŋ Jɔk tën. Ka dït kë wën akuɛɛr. Ë ma kɔn yï rëër tony la wïc jam bï yut akɔn. Ma kɔn yï rëër tony la wïc jam bï yut akɔn. Ë kuany yen ë tony la wïc jam bï yut akɔn. Ma kɔn yï rëër tony la kɔn nyan Akuɛɛr Manyaŋ Jɔk. Yïn gɔl acol ma yen a jɔɔc, a jɔɔc nyan yen a min lɔŋ. Ë ma kɔn yï rëër tony la wïc jam bï yut akɔn. Akɔn baan wa lueel, akɔn nyan Akuɛɛr Manyaŋ Jɔk, yïn gɔl acol ma yen a jɔɔc. Jɔlka, jɔlka. Ku muɔny Arab ë dhɔ̈ŋ lɔ, ago dhuk ë duɔ̈r col. Ago dhuk ë duɔ̈r kɔc. Ku muɔny Arab ë dhɔ̈ŋ lɔ, më jike. Ago dhuk ë duɔ̈r kɔc. Dɔŋ nyim Makuën nɔm. Ayï wok aye miɔɔr. Aye bɛ̈ny nya wën bɛ dïït. An kën nyan duar akën. Acie dït lɔ le nyim Makuën nɔm. Acie dït lɔ le nyim Makuën nɔm. Nyan Garaŋ acï guöŋ. Na jɔl Garaŋ. Wën nyan Garaŋ acï guöŋ. Yuɔm bar aye la kɔɔr aba ɣet tui. An ke kur ma ma tënë. An car kur ya ba ɣet ma yarit. Ba yuɔm bar aba thiɛl piny ake tiɛk kun. Wun wɛɛr wɔ ka cil kurthi koc. Na wa, adït arëët wa piɔ̈ɔ̈th kur ë cɛn. Anɔŋ kë mïth anhial abï akuur nɔm. Ayï wɔ cie jebel tï. Ka cït paandït dhiɔt, paan la thöny. Acïn raan dɛ̈ jam tɛ̈n kë cie mɛnh muɔny koc. Ke ca thök. En shukran, cak lec. Anyi dhëŋ ma kɔn dït. En shukran, cak lec ma. Cak lec, ku na dït. Makɔl Majöŋ Agir. Wöŋ Jɔŋ Ake yen. Cɔl yen. Yen yom. Yen. Cï ruaŋ. Makuëndï kënë. Piɛŋ an yïn ke wäär. Kuɔl Ayɛn Akɔ̈l. Akun cɔl bäk piny. Ɣɔŋ Jɔŋ Gäräŋ kë bɔ̈, Jɔŋ Gäräŋ Manyaŋ. Kë ciu. Oko. Nɔn nɔn jɔk ruai. Jɛn ku lueel bï la. An ke cɔl Ajaŋ Ayuɛn. Ayï lual an mɛn gal. Dï man wun awai. La kɔyɔ. La kɔyɔ. Wok. Wok kɔk. Wok mayɔk. Pïrɔ. Ee, yen apiɛn cɔl. Jɔl. Yï lɔŋ woŋ dï, pal. Në thöŋ cï bï la rɔm, abï la rɔm thöŋ kï. Makec ariöc. Makec ariöc ni. Hä? Makec ba lak ciɛth wei. Hä? Yïn kɔn kï, yï kuany cök, kɔn ciɛth wei. Yï Makec ye nɔ, ke ŋa nɔ, kën kɔn röm? Hä? Akën kɔn röm. Thɔn yïn wär kɔ, ma jal lum köölë. Thɔn yïn wär kɔ. Yïn. Abï ŋa la daai aɣeer. Hä? Yï la ɣer pan mɛ̈cdï. Jäl, nyuɔl kɔc. Aɣeer adï? Aɣeer. Atɔ̈. Atɔ̈, adhiac baai. Mïrï. Nyïk ruai. La biök. Okay.